Damini di batana sumurung sensaru roha imana mengaramoti hati-hati do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli nagabi hatani di batani kita imana tersurat di Psalmen 22 ayat 26 1 ayat 22 tangyo kamu mahatani di batang. Asa hodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni hurian ariai gararokku makka bagagaku di jodoh ni akkana makka biari ibana semangat dusugut akkana dangol jala budongan ikon memuji-muji aku bado akkana ususo di ibana sehumisa do rohamu nasalilingna ingoton ni isini liak portiviom mai gabi mula manasida tu jahuba jala marsobat tujolum sugut sudi akka margani perbigu jauh baduna punahara jauh jala sikonggom di akka perbigu mga jala marsobat sugut sudi akka naku di tanoon marsinggang tujoluna sugut sudi akka na marsikro di namate gasing saya dong do pinopor ni manusia namangulu ibana akka nama naringoti tukani tu pinoparna sugut rodo akka nasida sugut macam tahun hati orana tu halak na seorang muse babua ibana do pasutun idom saha dia makadonga saha porsyaon adong masada amang ya amon diberingi mana ma ima pahapahanan diberingi mana ma pahapahan bedua masai uli bagak naing maranak ma papahanan non hidup iba nama tu keluarga molo maranak anong babi tahun lianot tado sada tutuhane ninnam arpane dia anong pasatut tama tutuhane apa itu matutu marana ma pinahanon arong anak na 10 sada baga metung anak non alani diurus jala masalah sorone amat tedo keluarga do anak konna mengurus alani baga nyanak konni pinahanon alain nuadong 2 bulan mati masada dung mati sada jujur mana ma inatai ma mati pinato nanang usada namar pan ijo ma bereng mane namati sada anak non bahwa anak nokedo namation nang lianokian tutuhane nem pasatu tu gereja nin namar pan Roma yanakon bukan pak, bukan yang mati ini, kan nggak ada bapak bilang yang mati ini diberikan ke gereja. Bapak kan bilang hanya untuk memberi satu. Ini marpani alai Roma bapak nih, dengan tu sioi paso mahatatami. Oke dulu mahutadai imana, oke dulu namation lian ke tu gereja dan polianan betu gereja. Nah iba nama rupani. Dia makadonga saha porsyaon di bagasan Yesus Kristus. Ahadona nendo honon itu baritai. Lupa ibana di puji-pujian. Lupa ibana di baga-bagana. Petakas donakin di dohok. Di bagasan terputon. Terlumoma di ayat 20. Ay horo haron ni puji-pujiaku di tonga-tonga ni hurianari. Gararok kuma akka baga-bagaku di culu ni akka nama kawiari ibana. Dia makadonga saha porsyaon memang meragam dong isi di buku Psalmenon alain neng idota nampe meragam alain neng jicuru kita las idunan igil ni turpukon marhite para Psalmen asagabe ruas na bengit na mangedihon si pertanyaan uhud i manakay nga ni patubigihon
las nirohana patubigihon pamujunna dia dupani debata. Adong do memang hatani idin di parpesal menon songon tangyang dipakai ibane tangyangi patuduhon manang patubigihon songon akaholso hui pakrimon do lomos niroha mardelani di hasyanganon. Alai molotede di pesalmen bidu 22 sa sitong na hata tangyang do hata id diniraja dapiton lau patubigin parnya paddo si tawono do parsarion na alai di sidi berengota di turpu tahun ima puji-pujian manang khusus ayat 26 sa turpun duai marningot sudi pabende bata na peluang ulni para pesalmeni sian haber niton. Itu benar terbagi dua matupukon na perjulu ayat 26 satu ayat 27. Mulu di ayat 26 satu ayat 27 hidup tanai tu di batama puji-pujiannya kena porsyeng. Dung dia rahu par pesalmen akan atoropi menguji di batah di depakun ibana ma di batah dungi di dok ma hodo ninar pan depak ma hodo haruan ni puji-pujiak. Lapatanna di parhatu tu par pesalmen do pabuah holat di batah sabindo haruan ni saluhut nama das rohani lama muji di batah. Jala pabuah na holat di batah sabindo tama puji-pujian. Nuaing marpada maibana mandok manggarar akka baga-baga biculo ni akka nama kabiari ibana sungut tadda hamlateon disudi dinggan bahasa di bata unang masongon amat tanah kaningani lupa pas satu pelit tu di bata marhite na paluang akka na pugus akka na gino sagusa asa patar haluang na di bata gaya pasido na sida mamuji di bata so doon songon tuita akka na posan di bata ditanya ko para pesalmenido akka na toropi tatotong buhay marodo pulok jala tarapul situ mga dopi akka hapursu asat tung porsia situ tu nasida babua nasotu patadi konon manang halupon di bata nasida di tonga-tonga niya kahabir nito ni akka nama say odo barita na uli makkorholas ni rohado udo pulo to akka na porsia sudi pabainan di bata dia dusi di marhite nagergir rohan nesida mamuji Tuhane asa unang mabir nasida di pergo alai molo juppabe akka hamolo ni songo pengalaman ni parpesal menome songo nima pengalaman ala sada sitiruna di patupan ni ibana ima di paholang do dirina ima sianakka hagiduhuni alai di pasolhot tu di bata itu porsiedo ibana di suara ni di bata di bagasa hidup benda di pasah ibana di bagasa tangi yang sudi na urupa ni di bata di mana di tonga-tonga ka parsoyon nama saya na kedua huma di ayat 21 ayat 32 di si berengota nasabangso marnida halua nasyid di bata halua na pinatupan ni di bata tu para pesal menon la humar tudu dinang tu halua na pinamasan di bata tu salut bangso sudi bangso sia sudu ipola do di siang dari generasi ke generasi akan amati nang akan tubu do pe roli suut mak marsog bado tu di bata lapatan na martudu mau nang tu panggonggom yun ni Jesus Kristus molota jaha di Filipi 2 ayat 1 ayat 10 sadeng di panggong yun na taida ima na pinatolkas ni si Paulus taringo tu ima Jesus naro Jesus na manggonggomi di bagasan seret ni rohan tung halonga nga bulo di rohan ni Portibyon para pesalmed do sudi paparanna iko mangulu sugut di bagasa Tuhan ini. Gabi di dokma di ayat 32 jolma nama mare tahun hagugun do kwanso ni di bata
jala jolma namar hapus satu debata na setia kolat tu debata alani do dia makadong asa hapur siaon molo masa pe hapur suhon asana ning doona unang itromadelia alana yang matutong benget marpos ni roha mangido zuani lausido nang nani igil ni turpuko kita asa gabi ruas na benget ruas na manotong martanyang di bagasa pagkirimon asa kon ingotot tado songon hata ni Tuhan Yesus Kristus na di mati Espiritu ay piting pangido hamuma saya na Leonardo hamu lubi hamuma saya na Jepang dohamu tutuy hamuma saya na kapon na do di hamu lapatan na di si asa guklas niro hahita dangadong naso tarpatupa di bata marihitiru dia makadong asa porsiaon rodo nasida na pinoparajon may rodo nasida mamuji uso-uso dok mamuji magwarni di bata tong ditiki marnajar hita tu di bata ikon ni otot tado najar tai nasitangi hot di bata najar tai gebisada pada tido di bata alani talioma najar tai ala ikoni otot tadu sudi basa-basa di bata adui nadi hitai alani yo unang ma lupa hita di si iyo benna di ikil di ayat 20 garare hamuma jangan lupa kacang akan kulitnya alania buido halak songoni lupa di pasu-pasu lupa di bagai-bagai lupa di kuasa itu hata songon nahia ni bari tahun rupani sada parmahani nah marbaga bagaimana ditiki marmahani mulubui imana mar pesawat mati petahonin ape daksa dari mana mangaratu ibana ape menjadi orang sukses ape olan neng mar pesawat mana tulur niki di ingok mah baga-bagane hatane orang naik pesawat mati petaho ujunga hitir-hitir mabiar ibana alai koni otot tama daksongoni nanendonon na alai neng patudukon baga-bagai najar itu adalah imanak kaningani diame dinata ingot madok pasahaton sian hamolaten ni rohata alai unang mabiar hita di bagasan ngulun dangga bimarpogo sita molo tapasao pe baga-baga ni dibata dangga bipitroma mora hita molo so tapasao pe molo so ta leope akka baga-baga ta molo sta pe leope dang nakurangan dibata alani di baga 10 tahun di igil masek kita pamujion di bagasan na uso-uso di bagasan na manotong pasanga perdebata perbuini hati oratai perbuini hapor syaptai di namar soba di namar singgah kita nakeng didok nakengani didok badisi rodo akan asida sugut macam tahun hati Quran na tuhala na seorang musi Papua ibana do pasutton akapino partai do sugut macam tahun tari untuk hati Quran di bata alani tajamotto na generasi tatapudahun asa unang di iliani portibion unang korban di portibion alai lam tabua makapino partai lam marcamita marpanidangion manada harajan di bata asa gabina sidado pasal ton jala satia manotong i manakangani maparitahon boy batubuhon akapino partai pinopar natar paso-paso pinopar i manakangani nalaho pasauton baga-baga amin mauliate madiho ade Tuhan di bata marhili hatam nabadi amin